Puan Nusliha binti Hamzah dalam kursus GMS 5243 Workshop Management bagi chapter yang ke-8 iaitu bertajuk Organisation. Okay, this content for organization consists of departments, staff member and the 5S program for the workshop. Okay, so here is the shop floor department. Okay, dalam satu organisasi tu apa yang department apa yang ada lah. Okay, dalam production floor ni yang biasa dalam production floor ni. Okay, yang first adalah purchasing department ataupun purchase department. Yang keduanya kita ada obviously lah production department. Yang ketiga kita ada quality control department dan yang keempat kita ada operation department. Okay, berkat here the purchasing department adalah untuk mengenal pasti the needs to purchase. Okay, apa keperluan untuk kita membeli from the receive the code and then kemudiannya procuring pembelian tentang part ataupun required material yang diperlukan and menentukan vendors yang bersesuaian, deal with the suppliers and menilai incoming material dari segi cost dan dia punya kualitinya. Okay, and finally they deal with the accounts department for actual purchase. Okay, dan kemudiannya finally baru di decide berapa banyak how much yang needed untuk membeli to buy the particular material ataupun parts. Itu dari segi purchasing department. It's not about the we decide to beli dan terus beli, tidak ada yang macam itu ya. So decision untuk beli itu adalah satu decision yang crucial sebab dia melibatkan kita kata costing yang tinggi. Okay, yang keduanya obviously kita ada production department over here. So kita ada pre-production dari segi persediaan bahan yang digunakan yang akan digunakan kelak dari segi dia punya inspecting siasat sama ada dalam kualiti yang bertepatan dengan yang sepatutnya ataupun out of quality. Yang keduanya melakukan proses-proses rawatan dan juga proses pembersihan yang sepatutnya lah sebelum bahan-bahan tersebut bersedia untuk dimasukkan dalam production line. Okay, yang kedua adalah production itself. Okay, so using the material for actual maksudnya kita akan menggunakan segala bahan yang telah kita setting tadi, yang beli tadi, yang kita dah prepare tadi untuk tujuan penghasilan produk. Okay, yang ketiganya adalah post production, ada dalam peringkat akhir di mana kita akan sorting the finished product as per type, variant and packaging time lah, mengikut dia punya kategori dan sebagainya sebelum kita pasarkan. Okay, and then di samping itu kita ada department yang ketiga ya. Department ni memang macam mana pun memang perlu ada in order to make sure that dia tidak terlibat dengan production secara direct, tetapi penting in order untuk kita menentukan the quality of the part ataupun produk yang dihasilkan adalah menepati piawai yang telah ditetapkan. Okay, yang pertamanya adalah the quality testing the product against the criteria. Dia akan melakukan proses uji kaji terhadap produk yang telah siap, adakah dia menepati kriteria yang diperlukan. Okey, memastikan produk itu produk tersebut tidak ada error ataupun damage sebelum dipasarkan. Yang ketiga adalah bertindak untuk memberi pengesahan ataupun kita kata recheck lah produk yang ada error tadi. Okey, approve maksudnya approval untuk kita sahkan dia boleh dipasarkan lah, boleh sampai kepada customer lah. Okay, review records for quality and completeness of the order before sending or dispatch to the distribution. Okay, make sure that kita double check. Okay, this department will double check dia punya produk either mencukupi dari segi bilangan tu, mencukupi memenuhi kriteria yang sepatutnya lah sebelum kita masuk ke department for distribution and investigate complaint. Diorang ni department quality control ni dia akan ambil peduli tentang komplain sebarang negatif input ataupun komen daripada customer yang terdahulu in order untuk kita make sure that
what we call it, kita baiki pada quality of product in the next, ataupun kita nak ambil peduli tentang report tadi, adakah ataupun kata quality tadi adakah komplain itu berasas ataupun komplain tidak berasas. Kalau komplain itu berasas, mungkin kita akan perlu baikilah. Contoh macam kita pernah dengar syarikat-syarikat gergasi pengeluar kereta memanggil semula batch-batch tertentu bila mana dia ada komplain tentang regarding to the part ke, contohnya brake system ke, kan. Okay, in order untuk memastikan the quality of the product dihasilkan itu sentiasa berada dalam tahap yang sepatutnya lah. Okay. So selain daripada, okay, so if you look at here, all the management is the highest ranking in the organisation, and then kemudiannya terbagi kepada export, account, shop floor factory and marketing. In the shop floor factory, kita ada shop floor manager over here, and di bawah shop floor manager kita ada purchasing, production, operation and quality control. And then setiap purchasing dia ada the staff dia, production kita ada supervisor, kita ada workers di bawahnya. Saya daripada manager bagi setiap section ni lah. Okay, setiap section ni biasanya ada manager dia tersendiri. Di bawah manager tersebut kita ada another staff. Okay, untuk operation ni kita ada strategy, hazard manager, strategy, hazard manager and transport manager. And last but not least kita ada quality control untuk bahagian testing, packaging and delivery staff. Okay. So over here, what is the manager role in staff training? Apa peranan manager dalam nak memberi kita kata latihan kepada staff ni? Okay, so if you look at here, take the staff training as a constructive event instead of looking at it as a machine downtime period and loss of production. Okay, macam gini. Betul, sesekali-sekala, actually bukan sesekali-sekala, kita kena ada, as a manager, dia kena ada satu plan secara konstruktif, maksudnya membina, okay, berschedule in order untuk menghantar staff-staff bawahan dia untuk pergi mengikuti sebarang training yang dirasakan bersesuaian untuk meningkatkan produktiviti terhadap kerja mereka lah. Okay, dan ini bukan, okay, semasa, okay, bila kita menghantar, kita kata manager dia menghantar dia punya staff pergi kita ni, obviously nanti dia akan mengalami power shortage lah dekat dia punya department, kan. Tapi dia tak boleh pandang, okay, ketiadaan staff yang pergi training itu sebagai satu, kita kata, excuses yang akan menyebabkan downtime ataupun kita kata menyebabkan productivity bagi department tersebut terganggu. Sebaliknya itu adalah investment. Dia kena lihat, okay, training dia hantar training dia 2 orang pergi ke, dia hantar 2 staff dia pergi training. Okay, so dia instead of dia ada 10 orang staff, so currently dia tinggal 8 orang staff yang kena buat untuk 10 orang staff tadi, kan. And then kemudiannya, so they need to make sure that, that dia kena assume that itu adalah sebagai satu investment meaning that okay, dia orang ni pergi, staff ni pergi untuk menambah nilai dari segi dia punya knowledge and skill, macam gitu. Okay, yang keduanya, develop a collection of knowledge bank that includes training resources such as video, recorded seminar, books, instruction manual. Bila mana saya staff tadi balik, semua bahan-bahan semasa training tadi kita ambil sebagai untuk dijadikan sebagai rujukan. Jadi kita akan letak dalam resource center, our resource center dalam section tersebut yang boleh dijadikan rujukan in future if necessary. Okay. Yang ketiganya, let the staff member access the knowledge and bank easily. So bila kita dah ada the collection of data over here, jangan pula tak bagi tengok. Okay. So apa tujuan of the collection information yang ada kat sini? Jadi obviously kita digunakan, okay, bahan itu tadi digunakan untuk tujuan kita kata rujukan lah. Jadi let the staff easily access to the information tersebut. Okay. Yang keempatnya adalah develop a training course structure as per staff cognitive level. Okay. Actually cognitive dia ada macam gini. Dia ada yang kita kata what we call it, dia ada dalam cognitive level ni kita ada C1 sampai C6. Okay. C1 dari segi understanding, C2, C3 dari segi application. Okay. C2 higher than lebih kepada ketika tinggi sikit. C1 is about kefahaman, understanding, about knowledge, cognitive knowledge, and C3 lebih kepada application, C4 lebih kepada analysis, C5 lebih kepada synthesis. Okay, so
kita tahu bila kita ada orang bawah ni, kita tahu kat mana keupayaan. Ada yang mungkin berada di C1, C2 saja. Okay, C1 dan C2 ni rapat dia lebih kepada faham. C2 ni dia boleh interpret, dia boleh interpret data tadi kan, okay, untuk dia apply dalam dia punya kerja dia. Okay, C3 ni apply terus. Apply maknanya that dia lebih higher than C1 and C2 lah, macam itulah. Maksudnya kalau kita bagi formula tu dia terus boleh guna lah. Kalau dari segi calculation tu, we just share satu contoh, and this particular person dia dah boleh berdasarkan contoh tadi dah boleh guna dah. Okay, C4 ni dia faham kepada permasalahan dan dia boleh come up dengan dia punya own solution. C5 ni dia fikir mungkin dia bagaimana dia nak kita kata nak improve daripada situ, macam gitu. Okay, and okay, so jadi bila dia design for the training, so dia kena make sure that okay, di mana staff ni, ataupun bila kita ada staff yang kita kata yang lama kan, mungkin dia akan increase daripada C1, C2, C3, C4, C5 ataupun ke C6. Okay, macam gitu. Maksudnya kita kena bagi training yang bersesuaian. Janganlah dia dah berada di C3, tiba-tiba kita nak bagi training pada C1, melainkan dia adalah knowledge yang baru. Okey lah. Okay, tetapi kalau dia dah berada di C3, C4, so kita kena bagi training yang bersesuaian untuk improve pada C5 pula kan, yang so kita akan nampak yang perkembangan pemahaman dia akan semakin meningkat kan. Okay, dan yang terakhir adalah tentang contact outside training agency for training his start and special purpose mission or simulator. Okay, this one is let's say that kalau kita plan ataupun the manager plan in order untuk kita kata membeli mesin-mesin baru, because of kita nak meningkatkan kita punya productivity, menambah kita kata improve the quality dan sebagainya. So memang it's time to move to the next level. Okay, from selama ni kita guna 3 axis, so now we going to use the 5 axis. So is necessary, is a compulsory untuk kita dealing dengan orang luar untuk kita dapatkan supplying the machine, and bukan setakat supply the machine but somehow supply the information, supply the training, so that our staff enable for our staff untuk kita menggunakan kita kata those particular machine. Okay, ini yang berlaku dalam ketenteraan. For example, yes, kita tak buat kita punya own equipment machinery ataupun kita kata our own, contoh our own kapal terbang dan sebagainya, but somehow bila mana kita nak beli kapal terbang yang baru tu ataupun kita jet penjual tersebut, kita akan hantar kita punya staff pergi luar sana dekat dia punya pengeluar saja yang supply those particular jet penjual tadi untuk belajar 100% untuk absorb semua, bukan setakat dari segi skill but sampai dari segi knowledge yang regarding to 100% of the related mission, atau kita kata kapal terbang tadi, supaya nanti kita boleh transfer the information tu balik ke negara kita dan kita boleh apply those information as skill in order untuk kita manage this particular jet pencolak, macam gitu example. Okay, so siapa yang ada dekat shop floor? Siapakah staff members, ahli-ahli yang ada dekat production ni? Obviously, it start dengan manager lah. Okay, tak kira lah manager ni banyak awak. Dia ada plant manager yang the highest one, and then kemudian dia ada section lah, mengikut department masing-masing. Okay, tu shop floor manager. So manage all staff and resources on the shop floor, responsible for training new employees and subordinate, introducing them to the work culture, solving the problem yang related dengan working lah. Needs to work hand in the production manager. Seperti itu, dia perlu bekerjasama dengan semua manager yang ada dekat production floor tu. Sebab kita ada tadi production manager, kita ada quality control manager, kita ada bahagian purchasing. Jadi dia ni the highest ranking in the plant. So they need to make sure that all the manager di bawah yang dalam section and department tadi bekerjasama baik dengan dia. Okay, and then setiap department pula dia akan ada supervisor dia. Okay, so di bawah manager tadi kita ada supervisor dia. Okay, kita ada supervisor dia. So this supervisor responsible to keep the track of the operation on the shop floor and bring it to the notice of the concerned person if something goes wrong. Okay, dia kena make sure, dia jadi mata dan telinga kepada apa yang berlaku di dalam shop floor ni ataupun production floor. If something went wrong, so dia adalah orang pertama yang kena report kepada
manager tadi. Okay, so as an assistant to the shop floor manager, and his main duty is to get the things done. Jadi dia bertanggungjawab untuk report, okay, sebab dia adalah pembantu kepada manager tadi. At the same time, make sure that apa saja the objective ataupun kita punya matlamat that particular kita kata section department itu akan berjalan seperti suppose lah, yang seperti yang sepatutnya, macam itu. Yang ketiga adalah foreman. Okay, foreman ni bawah supervisor atas worker, itu foreman. Okay, foreman ni bawah supervisor atas worker. Which of experience in the job, dia ada pengalaman yang luas tentang job dia, sama juga lebih kurang sama dengan supervisor. Dia juga bertindak sebagai like senior lah, okay, senior kepada workers, dan dia akan mengajar, teach the workers tentang task, tentang tugasan itu dengan cara yang betul. Dan biasanya adalah orang lama lah apa ni, dia read and follow design of sketches, suggest changes if necessary. Jadi dia akan kata dia nampak ada changes, so dia akan mention dekat supervisor akan mention kat manager, and then dapat green light, so dia adalah orang pertama yang akan do the changes. Okay, can contact private vendor for machinery and equipment if necessary. Kalau dalam keadaan yang dalam dia punya job scope, dia kena berhubung lah dengan vendor dan juga machinery equipment punya vendor, kan. Okay, point of contact when working with other department or agency outside the organisation, because of they know dia technical much more better, okay, dari segi format. Okay, keempat adalah workers itu sendirilah, make things happen. Jadi kalau let's say that orang atas ni semua ambitious, tapi workers tak ambitious, jadi tak berjalan juga lah apa yang sepatutnya berjalan dekat production floor tersebut, kan. Jadi sebab dia orang yang akan menggerakkan. Okay, kalau macam pelaksana ni tak menjalankan kerja, maka sisilah semua kita punya perancangan. Jadi workers ni adalah orang yang akan menjadikan benda itu berjalan lancar. Okay, responsible to get the things produced by the assembly, tweaking, turning, sorting, packing, and getting ready for distribution. Okay, daripada raw material sampai dah siap, okay, sampai kita nak packaging masuk untuk distribution. Dari had a tool and machine to manufacture the product. Okay, orang yang akan menggunakan knowledge and skill dia bersama-sama dengan tool and machinery in order untuk produce the product. Okay, operative adalah the last person in the production floor who are expert in some specific function, ada specific function tertentu saja. Parts of worker team sebagai daripada workers need to undergo training on operating a machine or learning skill dia lower than the workers lah, and need to take basic education formally. Ada yang setengah company dia tak ada operative pun, dia ada workers je. Okay, sebab yang tu memang high-end punya teknologi punya machine lah. Jadi kita ada operatif, kita ada paling rendah pun kita workers saja, tak ada operatif. Okay. Okay, what happens when a shop floor is not organized? Apa yang berlaku kalau shop floor tidak organized, tidak tersusun rapi ni, tidak dikawal seli dengan baik? Okay, jadi apa yang berlaku adalah first thing first is workers doesn't find tools and equipment in place. Awak bayangkan dalam keadaan shop floor yang berselerak, so macam mana awak nak cari tool yang kecil? Macam mana awak nak cari satu screwdriver? Macam mana? Okay, jadi awak akan dapati bila shop floor awak dalam keadaan yang tidak tersusun, ia akan menyukarkan proses kerja kalian. The equipment or machine start losing their health. Okay, sepatutnya equipment tu boleh tahan sehingga 5 tahun, tetapi because of tidak pernah dikawal seli dengan baik, tidak pernah dijalankan proses of maintenance ke atasnya, jadi kita dah reducing down dia punya performance. Tak sampai 3 tahun, 2 tahun dia dah start problem. Okay, the shop floor space, working time and effort are wasted because of nak jalan you kena buat kerja tambahan, nak kena kali-kali barang ke tepi, nak cari barang tu mungkin you need to spend 1 hour in order untuk cari tool yang kecil ataupun cari equipment yang kita kata portable tadi is hard to find, then you losing time in order mencari saja. Okay, furthermore it become difficult to quantify a waste. Jadi awak tak tahu sebenarnya barang tu rosak ke, barang tu hilang ke, barang tu memang ada ke ataupun tak jumpa ke, di mana nak locate barang tu. Jadi perkara mudah yang kita buat adalah kita beli lain lah, tapi masalahnya bila kita beli lain, rupa-rupanya benda tu dah ada dekat tempat lain, misplaced. Jadi kita pun
apa kita kata dah buat kerugian lah, kat tu spend masa, spend duit untuk beli benda yang masih banyak. Material or ready product becomes prone to damage, and then kemudiannya because of you tak tahu which come first, which come second. Kalau related dengan kita kata bahan-bahan yang related dengan food, for example, awak tak tahu yang mana datang dulu ni, yang mana perlu guna dulu, sebab expiry dia ada kan. Jadi you dah lambat-lambatkan macam itu, you dah pile up, so you, mana yang easy access tu kita ambil guna kan. Rupa-rupanya yang kat bawah tu dah nak expired dah, which is tersimpan lama kat bawah tu tidak digunakan. Jadi benda tu pun akan jadi satu kerosakan, dan it could dangerous of accident dalam keadaan laluan kita kata tidak disusun dengan teratur, tool yang tidak diletakkan dalam keadaan yang sepatutnya. Jadi kita terdedah kepada bahaya-bahaya dekat walking area, such as trip fall, atau kita kata slippery. Kalau lantai kita contoh macam ada spillage of the coolant for example, or keriskan tumpah atas lantai, kita tak cuci, so apa yang berlaku adalah kita walk around over there, dan kemudian menyebabkan kita mungkin mengalami injury due to the slippery floor, jatuh due to heat. Rupanya ada tali ataupun kita kata kabel-kabel yang tidak diikat dengan rapi, dan menyebabkan kita terlanggar dan akhirnya kita terjatuh, dan boleh menyebabkan insiden yang boleh kita kata memberikan bahaya, mengancam nyawa. Itu antara perkara-perkara yang could be happen, okay, kalau sekiranya kita tidak memastikan keadaan kita punya working area dalam keadaan yang organised, okay. Okay, I think that's all for today in this video. So see you in the next video. Bye. Assalamualaikum.